Pemerintah Kota Banjarmasin diminta jangan kendor untuk memperhatikan warga nang terdampak banjir, terutama di kawasan Banjarmasin Selatan karena daerah nang tergenang masih cukup banyak. Adapun kawasan nang perlu mendapatkan perhatian pemerintah yaitu daerah Pemurus Baru, Pemurus Dalam, wan Kelayan. Pemirsa, mari kita saksiakan habar nang lengkapnya. Pemerintah Kota Banjarmasin diminta jangan kendor untuk memperhatikan warga nang terdampak banjir, terutama di kawasan Banjarmasin Selatan, karena daerah nang tergenang masih cukup banyak hingga masih memerlukan perhatian pemerintah kota. Demikian dipadahkan anggota DPRD Banjarmasin Abdul Muiz wayah ditakoni Prima TV tengah hari Senin 22 Februari 2021. Adapun kawasan nang perlu mendapatkan perhatian pemerintah, ujar Abdul Muiz, adalah daerah Pemurus Baru, Pemurus Dalam, wan Kelayan. Kondisi warga harus terus dibantu mengingat masih ada sebagian kawasan nang terandam. Politisi Partai Amanat Nasional ini pun meminta pemerintah kota untuk memperbaiki aliran drainase wan sungai lantaran genangan banyu lambat turun. Dikhawatirkan drainase nang berada di kawasan tersebut kada berfungsi atau tersumbat sebab genangan banyu kada mengalir wan perlu adanya normalisasi sungai. Abdul Muiz jua meminta pemerintah kota untuk tetap mempertahankan penyedotan karena bisa mempercepat turunnya genangan banyu nang ada di beberapa kawasan pemukiman, sembari memperbaiki wan melakukan pembersihan drainase. Selain itu, pemerintah kota jua diminta memperhatikan warga nang terdampak banjir dengan memberikan bantuan kebutuhan pokok maupun perbaikan rumah nang rusak. Pemerintah perlu perhatian lah. Pertama, perhatian dalam hal drainasenya. Yang kedua, sekarang masih airnya masih ada. Nah, kayak apa mengatasinya gitu nah. Sampai lambat banar, Pak lah. Lambat turunnya itu nah. Nah, itu perlu perhatian. Yang ketiga itu adalah mohon bantuan lah. Karena masyarakat kita ini masih banyak yang belum dapat bantuan-bantuan, khususnya sembako. Nah, itu perlu perhatian pemerintah. Memang masyarakat sudah banyak membantu, tapi kan pemerintah perlu perhatian juga, dianggarkan lah. Abdul Muiz meminta warga untuk turut serta menjaga lingkungannya dengan kada membuang ratik sembarangan wan membangun bangunan di atas bantaran sungai jua drainase.